ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Holiday ita. Awan ti serek mo ije barangay hall. Anya nga iti aramidam. Mapangko kita ang timulak anat nateng iti abay ti bangkag ni Parebadong. Oh. Sige. Umayak man met nga rod, ta umay kumet kitaan. Ada siguro ni Marituyang ijay. Ay, sigurado. Kanayon da nga agkuyog ang mapan ijay. Win nga rod. No sa dino ti ayan ti maysa. Adda da adwa. Iso nga inawagak ida iti bilit apagaw. Ay, apay ko maabilit apagaw. Kasta mo ti agasawa apagaw. Kanayon da nga agkuyog. Oh. Kasano no babasit da pay. Kanayon dalat tamot nga agkuyog. Nalabit nga kabsat da. Inton dumakil da. Agasawa dan. Na, kasta nga ta, Enteng. Iso nalabit ako na sa anak asiguradaw. Amuda ka di pa'y nga kabsat da. Inton dadakil dan. No bilang tabilet. Agpay so tay atap ko. Ngada kayo kan ni pari badong dito. Bangkag yaw, maray. Wen maray. Sinapsapa may. Tapno adaw ti matrabaho may. Angamda kayo. Aldaw kayo meten nga imay. Anya ngay pa'y ti maubraan niyo. Ay, nagkaraidak pa'y ngamin. Ije balay mi, maray. Sa adamot inaramid ni Enteng, sakbay nga imay kami. Agpada ti kalawat ti minulaan tayo itinatnatang. Sigay, ag-contest tayo man kiday. Anya kumangay ti pagkuntisan tayaw. No asinon to at ti maymayat ti mula na maray. Pinapintasan iti mula ti kayat mo asawan, maray. Wen maray, ket agtulag ta. No asino ti madmad iti mula na, premiuan na ti maymayat ti imula na. Sigurado ang mga baka. Takanayon kayo kan ni badong mo iti bangkag. Idinto ta ni Enteng ket saan? Wen ko nam kadain, takapitana ka nga raud. Tapno di mo met ko na. Sige, umanugot akman laengan. Saan kami nakapanin iti bangkag mau tatabadaw? Hey, saan na balay? Saan na panak iti kalman? Hey. Awan mo ti arak iti bangkag. Ito tersi na kay adda. Wanya. Mabalin la ko mamaimulat ti arak kanya. Taisun ti imulak. Kasano ko mamay mo lang ay. Kasla na numay. Apay, kasla gasolina ang maminas. Ha? Ewan ka man niya. Handa ko mabubunti arak. Tapno day talagsak daw ti aramidang. Ay, nagmayatin nga ay. Dahil lamapan agkaon. Numasako pag tibubaon nga ayan ti arak. Ay, saan ko nga ipalubos nga na mapanagkaod na. Bantayak. Ilakaw ti arak. Ay, sungawan kastam ko araw. Kaagom ka. Yay. Ay, napnapanam. Kasanungay apremyuan nak ni Maribanang no di nak matulungan tapno maatiw ko ti mulada. Sigurado ang mga baka iti nagtulagan niya. Tuya. Sana masangaw ni Parinteng ti mapanijay bangkag da. Kasta ka dilatan. Agbartek metan ti amom nga ramidaon. Salang agbarbartag maatiamaw. Nalaingak amang harana. No kaya mo haranain ka, tuyan. Nagalas mo ti panagkantam. Silang kalangarudan agkyak kapay. Kaskala na bakal amanaw. Kanya, nabukil naman nung kay bagbaga. Magtimpla ka makiti ti kapita. Di nakpagtimplaan. Tanaban nugak ang nagkapoy jay bangkag. Numasadot kang agtimpla. Kot saraam ti kapikan asukar ta isubo mo. Tawan na pudot adanaw. Ay, nagalas ka ti panagsungsung bat mo na ya. Nalalas pa'y ti aramid mo, Di ka pa'y tumulong.
No maalak to ti premyo ken ni Maribanang. Ha! Di ka ikikan. Oray din nakikan iti kwarta. No lakit manganak ay sulbain. Tangdanan ka man amapan mangkita itimula mi ken ni Enteng ijay bangkag may. Mapan ko lang kitaan, Kapitana? Kita numaruutan ket gaikam. Asikaswem tapno adun to ti maapit. Sige, mayatak, Kapitana. Basta datangdan ko, nagagutak. Sige nga Rod. Kada mapan ka, ibagam ta iti kamalman na, ited ko titangdan mo. Mapanak nga rod itan, Kapitana? Wen, ingkan. No ado ti igges na, umay mo ibaga. Ta ibagak met ken ni Kwarog amapan na pasuyutan iti pestisidyo. Ay, ayan nagayam abanda ti ayan ti bangkagyo, Kapitana. Ijay asideg ti bangkag damaritoyang. Mangilista ka man iti may sa 4 kantaos dita, Maray. Kano ti panangbayad mo? Danda ni maapita, hindi mula mi kanituyang kaw. Bayadak to, numalako may, Maray. Basta saan mo matunay abay bayagan at agbayad. Huwag ka day, danag mo na ya. Apay kumaasaan nga agdanag kat atidugan ti listaan nyo kanituyang mau. Mabayadan to amin dagita, apaman nga aglako kami, Maray. Adda sagay sa nga igas ti mulayaw, Kapitana. Masapul ang mapasuyutan, tapno masigod. Awan ka di ti adu-aruot na. Ginaika kun ati ruot na, Kapitana. Mayat ti lang to ti mulayaw. Nasayaat nga Rod. Ay, kasanumot nga iti mula damari tuyang. Rinuot mat, Kapitana. Awan mat ijay datatabadong kanana tuyang. Nay, apay ngay, kat kuna na nga agkontis kami. Anya ti pagkontisan nyo, Kapitana? Pinapintasan kano iti mula. Imbaga na nga ikak kano iti premyo no abaken nak. Kat no ngay da kayo tinapinpintas ti mula na, Kapitana. Ikan na kayo kadimot iti premyo ni Nana Tuyang. Ay, apay da iti kwartang yaw awat mo antay. Balatok ka di day tawi, tanaawat ni Uncle ti honorarium na. Anya abalato, igatang mo iti pestisidyo, taadda kano iggas ti mula may anat nateng. Ibaon kanto amang pasuyot inton sumangpet ka. Uy, kung naglakit din no balataw. Siyak ti gumatang, siyak pa iti mapanmang pasuyawt. Apay akasadot mo ti maibaon, kat dito'y kamot amang mangan. Ewan gaya man niya. Sige, mapanak nga rudan antay. Kukwak ton ti barya Wanon, tapno magagot ka amang spray. Kasta man ti anti ka napintas. Sige, inakaon. Apaya kanayon ka ama pandita bangkag. Amangan no adag pukaw amulamay. Apay, anya ti pagkitkitaam kanyak, Nana Tuyang? Agtatakaw iti mula ti akin mula? Awan mat bangkag mo dita. Apay ngay, amapan ka pa'y dita. Saan agaputan na panak? Pagtatakawin na kon. No adda mapukaw amula. Awan sa balay, amapabasaw. Anya kumangay ti mapukaw amula. Di ta kayo manlangan. Ay! Di kag kam kamalingag basak-basak iti bangkag mekin ni badungkaw. Bangkag yu lang Anya kumangay ti papanak di ta bangkag yu. Oh, apay anak kami suot, kan dumayamudom ka. Kasano? Nasabat ko ni Nana Tuyang, Kapitana. Imbaga nagit din asa anak amapmapan iti bangkag da kan ni badung na. Anya, taapay ka no? Pagtatakawan nakit din, Kapitana. Ay, sa anak ngagtatakaw. Imbagam kumaa nga ijay bangkag me ti papapanam.
Saan kun nga imbaga, Kapitana? Tapno maabak ti mula na, kat awan premyo na nga agtaod kan ka. Ang pagatapan na kamutan. Bayam nga agatap, Kapitana. Taawan mo't kinagpayso na. Ay, unay lakit din ni Marituyang. Numaminsan kat nalaeng nga agatap. Apay nga awan manan ni Kwarog. Napanan naman ay. Imbaon ko anapan nag-spray ija bangkag. Imbaga nga mitay tinangdanak nga adda kano iggas dagiti mulata. Ay, kalpasan ti sumagmamanungal daw. Maapitin ti mulak. Di adda ilakom. Ay, pagmayatan ti adda mula na, Enteng. Adda urayon nga ilakaw. Isungarod ang nagmula ak. Tapno adda tuladan dagiti sadot nga agmula. Kas kumakan ni Pari Badong. Tinulungan na paimot ni Marituyang idi pa nagmumula. Ang simmadot matan. Kana yun mat amapan aginom. Hey, jay laarak matisip-siputan na iti sango ti tersina. Ay, kana yun pa'y apagungtan ni Marituyang. Ang awan denggen na. Adda pa yan mang birngas ken ko na iti nguy-nguy. Takanayon kanong nga ag nguy-nguy-nguy numabarta. Mangtid ka man iti arak, Maray. Saan nga agpadpadawat iti arak, Kabadong? Lakok dagitoy. Mayadak to Nagado dita kwarta ajak pa'y naigaman. Ikarkarim ki den, ti kwarta di mo magkwarta. Ay kat kwartak tumit inton matiliw ka. Apay, bilet nga agtaytayab tatiliwom latan. Agbayad ka ki den, sakbay ang makautang ka manen. Kayat mo kaday, ta ikang kay tinatnatay nga ilakam. Tapno ikanak iti arak. Na, kasla ilakom kanyak tinatang kasta kaday, Kabadong. Una, tapno ilakom mo dito'y tersinam. Sige, o manugot tak. Gatangag tinatang mo, igatang mo mat kanyak iti arak. Awad nituyang ka. Napanan na ngay nga tay. Ay, mangalak iti natay. Tinak ilakaw kini marikuana. Nung makaalak iti sang kaawit ka, ay mabaliday. Ay, agawa akargaan to siya ka. Ang mga nusumangpot nituyang ka. Agungit tumanay. At tuyay, tinatnatay marikuanang. Ikilos mo, tabayada mo. Kabadong. Bayadak tapno adamot pagbayad mo. Ilakok mo dito tersinak tinatnatang. Ay, nakitam ka din ni tuyang kumaray. Nakitak mat alimugan iti tricycle. Amang ano na pan nakitsenda. At damang gayam na imas amasida no kasta. Awam matamok a kwartana. Apay nga rod arimuar no kunam nga awan kwartana. Win nga rin, agam nangalaan na kayo nga tati kwartana. Rumba nga si Kati Mangtad iti kwartana. Nalipatam sa mitay ko na. Nga adaw di tati kwarta. Ngam saan ko pa yan naigaman. Ay, pilosopo ka tao. Day tati paglayngam. Ah, Imbag ta maanusan na ka ni Marituyang. Na, apay ngay, awan mutan ti daduma abo nga tinatang may. Ay inak man ibagakin ni Kapitan. Masiguradok ajay kanayon ko amasabat nga umay dito'y bangkag tinagala. Ha? Agaray man. Ay, imbag taad da dito'y ababae dito'y barangay hall, Kapitan. Apay kaday, no adda ditoy. Isaw ti kanayon amapan ijay bangkag may. Isolakit day tinang takaw iti bunga dagiti natang may. Na Sa anak-anak na pan iti bangkag yo, nanatuyang. Ijay bangkag da Kapitan ti papanak. Ijay kadibang kagda Kapitan tinagtakawam? Sa anak nga agtatakaw nana. Siyak ti tinangdanan ni Kapitana ang mga sikaso itinatangda. Naa. Apay ngay nga raud nga ado tinapukaw abo nga tinatang may. nakitam ka di tinangala? Daytoy ngamin ababae ti kanayon ko amakita amapan ijay bangkag, Kapitan. Ni badong mo ti pagdamagam. No nangipanan na iti binuras na, nana. Nakitak nga insako na dagiti natangyo.
Ingkaya ba ni pare ba dong? Umay kay dito'y maray. Darasam! Ay ita pare, nang ipanamit binuras mo anateng yang. Pabasulan ngamin ni Mare Tuyang titinangdanan ni Banang ang mga sikaso itimula me. Nay, awan mo tinalalak pare. Di ka naglibak, tata. Ha? Adda kiti sirok ti kayo, idi nakitak ang nagpuros ka. Puraw asa ko tinangi kabilam. Ah. No jak agkam mali, iso dagiti adda ijay tersena ni kagawad. Adain la ko na nateng, kapitan. Ti amok, ket ammo ni Marito yang dagijay nga inla ko na kanya. Ay, tinakawam di asawam. Imbis asikat ti magtad iti kwarta na, takawam pa'y. Ayan ngantay batuta dagiti tanaw tapang pang-urik langan deto asawak ngawan ser-serbina. Ay, sana tuyang, saan. Ay, di na kumamot pang urin. Ay, saan na maulit? Pakawanin na tuyang gaw. Adto'y tinabati ang naglakwak. Itad ko amin king ka. Ay natatabadong. Saan ngamin anasaya at atakawam ti asawam? Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.